nakie yakorobire abanto bamite ase mwesi mwabeta bono kinde iga kinkaraseta ande nachi nainyora omogusii natebete ng'a makweli kerabo kimochi makweli kerabo kimochie atasimeka makweli kerabo kimochie atasimeka igo nkemineti amakweli kerachire omochi nigakonya koira oyomo igo aira oyomo tanya goika atebe ng'a yaya naende tiga mente oyo iga akonya koira arabokia omochi tari gosimeka naki kiagerete omogusi agateba ng'a makweli kerabo kimochi atagosimeka bono ase korigereria iga amakweli kerachire omochi iga ase abanto bamenyete nagocha kwanyora ng'a yaya rero airire omwana mambia airire ng'ina mambia airire omoichokoro banto abwo mbanya goika engaki bairane ng'a naende atebe ng'a naende tiga bokairane ki kiagerete omogusii bagaikarasa baikarasete engaki bagateba ng'a kai makweli kweli kerabo kimochi atasimeka tari gosimeka kairire airire bono nonda nabasabire abanto bamento abwo YouTube abwo genda gogosearch nyaki ago omenyo subscribe abwo like oshare egere nainche nonda mbaigerie ekegusii ng'a omogusii amenyete chimbachero chia omogusii ya mono Chairman of Elders. Asante sana.